kogu aeg seda tulemust nagu ilmtingimata parandama. Nüüd on hea tulemus all ja nüüd võib üritada mida vaid. Nagu kandus natukene vasakule kogu see tõuge. Viisteist, üksteist. See tähendab seda, et Erki on heas tõuke vormis ja tundus, et enne tõuget ise ka ei tunnetanud. Näeme seda Erki Noole ilusat hüpet ja õnnestunud hüpet 2.03. Teine katse 2.03 ja nii Erki Nool hüppas sellest üle ja sellist sõjatantsu nagu 2 meetri ületamise järel ta ei teinud, aga tegi oma salto ja näitas. Voršak püsib ka praegu väga sitkelt, aga nüüd on Meissi ja Noole esikoha duell selles 400 meetri jooksus. Erki Nool tuleb lõpusirgel esimesena, Meissi 8. rajalt tõuseb nüüd Noole kõrvale, kuid Nool on veel sammu jagu ees. Lõpp on mõlemal mehel võimas, nüüd Nool nagu kangestub ja kas Meissi saab lõpus mööda või ei saa. Igal juhul Nool on jooksnud isiklik. Läbi ka 445-62 jooksus. Oma selle hooaja või teine rada Nool, viies rada Meissi. No nüüd saadakse minema ja Meissi jääb kohe stardis maha ja Nool tuleb stardis väga hästi välja. Siil Varners jookseb hästi, komistab seal üks mees, aga nüüd on läinud Franssane Hernüü juhtima. Nool nagu kaotab rütmi, aga Nool, vaatame, mis ajaga ta lõpuni jookseb. Koht on igal juhul neljas. Ja meie rekordimees teeb nüüd oma esimese katse. Ja kõva karjatus ja Ketas lendab 45 meetri peale. Suurepärane. Erki Nool sai väga hea enesetunde sellest soojenduse viimasest katsest, millega ta oli rahul. Ja see võib olla siit kindlalt Erki Noole isiklik rekord. Lõpusirgele ja Meissi selle jooksu lõppude lõpus kas võidab või mitte, on päris selge, et Erki Nool on praegu lõpusirgel ja Erki Nool on Sydney mängude kuldmedali võitja, kuigi lõpus spurdikast mööda Roman Sebelle lõpetab Erki praegu viiendana ja lõpetab ajaga 4.30 peal. Saab Eesti täna maitsta jälle olümpiavõidu rõõmu. See on Erki Noole poolt saavutatud